أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. على ما نوى به جميع مشايخنا سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. وقال رضي الله عني وعنكم. وكان سفيان الثوري رحمه الله إذا لم يجد الحلال الصافي يأكل الرمل ويمكث عليه الأيام. Dan adalah Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, salah satu daripada ulama-ulama salafus saleh dahulu lah. Ahli sufi sidin ni. إذا لم يجد الحلال, apabila tidak mendapatkan beliau akan yang halal, harta nang halal, makanan, minuman, pakaian nang halal, as-safi, yang bersih, ya kah? Halal lagi bersih. Apa yang dilakuakan sidin? يأكل الرمل ويمكث عليه الأيام. Beliau memakan akan kerikil dan itu bertahan atasnya beberapa hari. Jadi mun sidin kadada rejeki gasan nang dimakan, nang halal, nang barasih, yang 100% halalnya, sidin hakun memakan batu. Ha, kisah apa nih semalam dah? Kisah wara, ya lah. Saking wara, saking apiknya urang dari nang haram-haram, jangankan itu, nang makruh aja gin urang tinggalakan. Jadi lamunnya kada halal, hakun makan batu. Tu levelnya Imam Sufyan Ats-Tsauri. ورجع ابن المبارك من مرو بخراسان إلى الشام, kembali oleh Ibnul Mubarak, riwayat yang lain, dari kota atau negeri ngarannya Marwa, di sebuah negeri ngarannya Khurasan, إلى الشام, ke negeri Syam. Babulik kah ke negeri Syam? Nah, apa masalahnya? في قلم استعاره, pada polpen atau pena, sebuah polpen. استعاره, nang beliau meminjam akan dia. ونسي أن يرده, dan beliau lupa bahwa mengembalikan polpen tuh على صاحبه, atas kawan sidin. Kira-kira jauh pang ngaran Marwa Khurasan lawan negeri Syam tu, hakun bebulik sidin. Napa nang dibulikakan? Polpen aja. Apa dahulunya? Mainjam. Ha, mainjam kada ingat dibulikakan, hakun bebulik sidin. Kira-kira jauh pang tu negeri Khurasan lawan Syam tu. Mana kita pang napa takana kita? Nah, tabawa kada payah sakulah jar. Ha. Ini udah bapadah baistilah mainjam, mun kada bapadah pang makinnya jadi jauh banar dari sifat wara tuh. Ada jider siapa pakai, ada ember siapa pakai, ada sandal siapa pakai. Ha. Bapadah kada jauh-jauh misalnya maanuakan sandal kawan nang takipai. Nah, ada malah sandal kawan nang ada dikipaiakan. Ya Allah, han lah. ورجع إبراهيم ابن أدهم رحمه الله من القدس إلى البصرة في رد تمرة. Kembali jua Ibrahim ibni Adham, ya kah, urang soleh jua nih, رحمه الله من القدس, dari negeri Palestina. Ilal Basrah, ke negeri Basrah. Basrah itu negeri Irak, jauh antar negara. Mulai Palestin ke mana? Ke Basrah, bebulik. Kenapa masalahnya? Fi raddi tamratin, pada mengembalikan sebiji kurma. Saqatat fi tamrin ishtarahu halal wazni. Yang jatuh pada korma yang ia beli akan dia sewaktu penimbangan. Ada tagugur, kada tabuat. Napa? Hitungan, cuma tabuat di dalam wadah. Kaya itu ya kalo lah. Nah, kada ingat membulikakan tuh. Sabigi aja hakun bebulik. Mulai Palestin ke mana? Nah, ke Irak, antar negara nih, bukan antar kabupaten atau apa provinsi lagi. Nukar di manakah ikam misalnya pas takana ke luar negeri nih, misalnya ke Thailand situ kan nukar limau. Nah, sakalinya ya kaya itu tadi. Kada tabuat di dalam hitungan batatukar, cuma tabuat di wadah. Tahu tuh tadi kaganangan, astagfirullahalazim, babulik sidin. Ha, kisah waraknya urang, apiknya urang tah. Wa ghafala an raddiha, dan beliau lupa daripada mengembalikannya, hina idzin, ketika itu. Tabuat di dalam wadah saurang. Wa kana Dhunnun al-Misri rahimahullah mahbusan, dan adalah Dhunnun al-Misri rahimahullah mahbusan, beliau di penjara. Suatu ketika Imam Dhunnun al-Misri sidin ini di penjara urang. Maka fahumilat ilaihi imra'atun salihatun ta'aman halalan. Maka dibawakan atau dikirimkan kepada beliau seorang perempuan yang salehah nisbah makanan. Jadi ada urang nang bahadiah, siapa? Babinian, bagus babiniannya nih, salehah. Bahadiah membarii lawan sidin makanan di penjara, halalan pulang, halal makanannya. Min samani ghazliha, dari haraga tenunannya itu perempuan. Jadi gawian babinian ni menenun pakaian, dijual hasil tenunan. Halal kada? Ha, halal. Dijulung ke mana? Wadah Dhunnun al-Misri, bahadiah kaitu. Sakalinya napa? Faraddahu, maka Imam Dhunnun al-Misri pun mengembalikan akan dia makanan tuh. Han, lo ditolak sidin makanannya, padahal bebiniannya solehah. Kadada karena hubungan napa-napa, kada. Kemudian makanannya halal, kada hakun sidin. Napa alasannya? Wa qala, sidin berkata, "Ja'ani ala tabaqin zalimin, ya'ni bihi yadu as-sujjan." Telah datang ia akan daku atas wadah orang yang zalim. Ya. Oh, makanannya halal, hasilnya halal, bebiniannya bagus, nang memberi ini bagus, urangnya solehah. Cuma sabuting aja masalahnya, wadahnya. Wadahnya ni lain ampun bebinian tu. Mungkin ya kalu lah, makanannya aja wadahnya khusus wadah penjara, piring sendok tu khusus piring sendok penjara, kada boleh wadah lain daripada made in penjara. Jadi wadahnya nih ampun siapa? Ampun penjara, yakni yadu as-sujjan, yaitu ampunnya sipir penjara. Nah, makanannya halal, nah membarii orangnya salehah. Tapi satu aja masalahnya, wadahnya tu nah, lain wadah ampun bebinian tu. Wadahnya ampun sipir penjara, dan orang nang jadi sipir penjara ni orangnya zalim. Dah hakun hidin. Kan wadahnya aja. Tapakai aja kalo, kada tamakan kalo dah. Kada hakun sidin. Mun kaya kita pang kada tahu ai, pokoknya asal ada piring nah, datang cateringan habis kada tahu, kawan nang ampun piring maka abut mencari mana. Cangkir, cangkir siapa ada tuh, asal cangkir aja, wah, kada tahu ai. Han lo, belajar ai sedikit demi sedikit tuh baapik gitu, gasan saurang jua. Nah, itu pang mungkin di antara nang maulah kita tuh pina mangoler, pina pambabal. Napa-napa tuh? Napa yu kada tapi apikan urangnya. Pambarang kah? Nah, pambarang dah, kada bagaduh, halal kah haram kah, jangan kaya itu. Kita ni talabah, talabah tu kan maminandui nang mana nang bujur, mana nang salah, mana nang halal, mana nang haram, mana nang makruh, mana nang disuruh, mana nang dilarang. Itu tujuannya sekolah tu kaya itu kalo. Masa ikam tujuannya ikam sekolah ni misalnya menunggu-nunggu umur, menunggu ajal, menunggu jodoh. Ya Allah, menunggu jodoh. Makanya niat dari awal tu napa kita sakulah ni napa? Anu, rami jar, han, tiap sore kawa main bula. La ilaha illallah, kada usah di sini. Iya, nang kaluar daripada pesantren ngini harau jadi pemain atlet sepak bola. Nah, guru kada ada melajari pelajarannya di kelas. Inilah cara taktik. Wah, bertahan dan menyerang. Formasi 4-4-2. Ada dah. Nah, jadi bujur ya itu ti niat napa. Di antaranya adalah napa orang nuntut ilmu tu menghilangkan kejahilan yang dahulunya tu kada tahu, karena belajar ya, maka jadi tahu, oh ni halal, ni haram, oh nang kaya ini ngarannya gasab, marampas ampun urang. Dipipinandui tuh, sedikit belajar kita baapik di antaranya tuh dipipinandui, ni bolehkah, ni kada, ni halalkah, ni haramkah, bila mainjam kayapa caranya, bila mainjam bapadah, dibari izin, kaya itu tuh lah, kemudian tanggung jawabnya ada, bulikah, kan ngaran mainjam kaya kisah polpen tadi. Jangan mainjam sudah kada bapadah, maandak di mana, hilang ampun urang, double bin double tu pahalanya. Ya dosanya, han, nang kaya itu tuh mungkin nang kita kada sadar dan menyadari ilmu kita ni kenapa jadi kurang manfaat tuh. Kalau banar ai, itu ai diintrospeksi kita tuh. Wa kanat arsalathu lahu ala yadihi, dan adalah itu perempuan mengirimkan itu makanan lahu lawannya Imam Zunnun ala yadihi atas tangannya sidin langsung, artinya kada melewati orang lain, cuman sebuting aja masalahnya tadi, wadahnya haja, itu aja. Tahu Imam Zunnun teh, kada hakun sidin. Wa kana ba'duhum 'inda insanin muhtadarin bil lail, dan adalah sebahagian mereka lagi orang-orang salafun salih dahulu, 'inda insanin, di sisi manusia, muhtadarin, yang sedang sakaratil maut. Jadi kisahnya bahari itu ada urang nah handak meninggal, parak sudah sakaratil maut nih, bil laili, di waktu malam. Jadi hadir urang soleh nih. Iya kalo, ada urang handak maninggal, nya kaitu kadang-kadang tuh. Ya, nang ahli waris, anak bininya ni belum tentu, bukan berarti bapangalaman, kada tuh lah. Ya, kada tapi mengetahui jua napa nang dianu. Suah kita nih lah, anu, ya, mahadiri, malayat pang, tapi sudah meninggal nih, sudah meninggal. Napa? Ada urang kebiasaan napa tuh, bila malayat orang meninggal, baca apakah? Tahlil kah? Yasin kah? Ya kalo lah. Lamun ada rejeki duit misalnya, barii hadiah sedekah misalnya, bagus kalo tuh. Mun kita di kampung kan ngaran urang kampung nih duit, ya larang duit tuh. Tapi kalau barang nyaman aja. Jadi orang-orang kita kampung diadatakan apa? Bawa baras kalau biasanya. Bawa baras, kalau di kota tuh jarang ada orang bawa baras, tapi duit. Nah, kalau di kampungan nih biasanya baras. Bila pengumuman anu-anu aja meninggal aja, kada ngalih kada orang kampung nih, bawa baras nang nyaman. Jadi hadir di pelayatan orang mati, nah, ahli warisnya apa nang digawi? Nang digawi apa nah? Foto. Nah, kuitan meninggal sibuk moto. Ada keluarga nang belum sampai, jadi napa? Pecean. Nah, nah, nah. Nah, ya kalo, artinya situasi dan kondisi di TKP kaitu kan. Ya, ya salah lah, ya lamunnya niatnya salah, ya salah jadinya. Kada salah pang menggunakan teknologi, ada keluarga nang jauh kada kawa hadir, ayu anuakan anu streaming live, ya kah? Prosesi, nah, anu kematian nang itu kada jadi masalah. Cuma kalau nang mirip-mirip kaya orang media sosial nih, balalu timbul image-nya kada bagus. Nah, ya Allah. Urang kematian, saurang sibuk nah. Nah, kena diupdate pulang di SW macam-macam. Lagi ada di prosesi kematian kolega nih, guys. Ya Allah Karim. Nah, jana mati. Nah, jua. Mauk banar. Ya, kita satu sisi memaklumi, satu sisi memaklumi. Memang itulah keluarga nang si nang meninggal nih ya kada berpendidikan sekolah pondok pesantren. Satu sisi, tapi satu sisi yang lain kita sedih, la ilaha illallah, nang meninggal bisi kula nang kaya ini. Urang datang melayat nitu napa? Nah, didoakan nah iyanya. Minta ampunan lawan Allah, minta rahmat lawan Allah. Napa kabisaan tasarah. Handak baca Fatihah ampat tasarah, baca salawat tasarah, hadiahakan tasarah. Kaitu tah. Nah, ini apa? Waktu ada orang nah handak maninggal, ni balum maninggal. Falamma mata, maka manakala maninggal al-muhtadaru, oleh orang yang sakaratil maut tadi, maninggal akhirnya. Qala lahum, maka berkatalah orang saleh, lahum, bagi mereka, urang nah hadirin tuh, ada kan kulawarganya, idfa'u as-siraja. Ujar sidin napa? Padamkan atau matikan oleh kalian akan lampu. Matii lampu. Aneh jua lah. Matii lampu jar sidin. Jar tuan guru tah. Ujar sidin, fa innahu minal an sara fi milkil warasah. Sesungguhnya lampu minal an, mulai sekarang, sara, jadilah itu lampu, fi milkil warasah, pada kepemilikan ahli waris. Lain ampun nang mati jar sidin. Ampun ahli waris, matii, bagi dulu ahli warisan, hanyar handak dinyalai lampu. Umai kam, apik banar kalo. Sampai lampu haja. Kada boleh lagi mayat itu memakai lampu. Kada boleh lagi, tapi mun nang kaya ini jangan jua pang dipakai. Kuitan meninggal, misalnya, matii lampu. Eh, kenapa, Kak, jar, maka dimatii, jar. Tuh hak milik kita. Belum dibagi lagi tuh. Ya Allah, mun nang kaya itu tuh barelaan haja gin. Masa kuitan saurang maninggal talalu purun? Napa? Matii lampu. Ayuha matii, jar nang mati ni ya Allah, mun kada ikam kada takutan. Nang banyala lampu haja takutan. Manjurang, tu kuitan ikam. Maka takutan lah ikam kuitan mati. Oh, jangankan itu pian, waktu hidup hidin haja ulun tu takutan, apalagi sidin ni mati. Oma, baisi anak nang kaya ini, bakti luar biasa. Jadi apa kuitan mati itu, jadi hantu rupanya. Wa qala ba'duhum, berkata sebahagian ulama lagi, kuntu musafiran, adalah aku dahulu itu berlayar, fatahtu fit tariqi washtadda alayyal atasyu, maka aku pun tersesat di jalan. Bahari itu jar sidin suah, ya kah? Urang soleh nih. Bajalan musafir, sakalinya sesat. Washtadda alayya al-atasyu, dan berasangatan atasku oleh rasa haus, haus kaitu tah. Napa? Perjalanan jauh. Daerah Arab tu makinnya ai, harinya panas, kanaungan kada tapi ada. Jadi banyu tu sangat hajat. haus. Fastaqbalani jundiyun wasaqani syurbatan min ma'in. Maka mendatangi akan daku oleh seorang tentara. Rupanya waktu itu tuh ada urang, nah, tentara. Wasaqani, dan dia memberi minum akan daku akan sebagai minuman min ma'in, daripada air. Jadi ditolongi urang kalu lah. Nah, ada tentara, nah, mana tentara ning itu menjulungi banyu. Fa'adat qasawatuha ala qalbi 30 sanah. Maka menjadilah keras hati atas hatiku, ya kah, sebab karena demikian itu pemberian banyu tu maksudnya kaya itu, selama berapa? Salasina sanatan, 30 tahun. Nah, padahal napa tuh? Kada tahu jua, husnuzan aja tuh kalo, husnuzan aja lawan pemberian banyu oleh tentara tuh. Tapi apa efeknya? Karas hati aku, jar hidin. Saapa? 30 tahun lawasnya. Kan lo, banyu napa kah kada tahu jua, dapat di mana kah rupanya tentara itu kada tahu jua. Banyu rampasan kah kada tahu jua inya, banyu curian kah kada tahu jua inya, nang cibuk di sumur urang kada tahu jua inya. Cuma gegara nang itu minum nang banyu bakas pemberian tentara tuh, karas hati jar sidin selama berapa? 30 tahun. Han lah. Hati urang lah. Wa hikayatuhum fi dzalika aktsaru min an tuhsa qasduna bihadzal yasiri minha. Dan cerita-cerita orang salafus saleh pada demikian itu lebih banyak dari bahwa aku batasi, yang mana tujuan kita dengan ini yang sedikit, minha, daripadanya itu hikayat orang-orang salafus saleh. Napanya? At-tabarruku, mengambil berkah, bizikrihim, dengan menyebutakan kisah-kisah orang salafun saleh. Itu pang tujuannya. Tujuannya supaya dapat berkah, geografi, manakib orang saleh. Napa ya? Tatanazzalu rahmat inda zikri salihin. Tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Di manakib Syekh Samman Al-Madani itu kan gitu kalau tah. Kemudian apa ta? Li'annar rahmata, karena bahwasanya rahmat Allah, tanazzalu inda zikri salihin, turunlah ia di ketika disebutkannya orang-orang salafun saleh. Orang-orang saleh diceritakan itu bagi orang-orang nang meyakini orang tu orang saleh, apalagi wali Allah, yakin, maka orang tu dapat berkah daripada orang saleh. Kaitu kalau orang acara haul mahaul, haulan di mana, datu siapa, tuan guru siapa dihauli supaya dapat berkah wasilah ini sahibul haul. Wahini banyak, alhamdulillah tuh. Alhamdulillah wahini banyak diadakan urang haul-haul nih. Mungkin halat-halat berapa bulan ada haulan. Ya rami, raminya tu apa? Bagus ngarannya tu ya kalau lah. Han, saruan rancak. Itu pang pikiran kita nang pondokan nih, saruan rancak. Haulan jar. Masya Allah tu ya lah. Nasi bungkus kan udah ya lah. Apalagi dibawa jar. Dibawa nih betikap. Betikapan haja urangnya. Kada nang bebuat. Waliya'lamal aqilul basiru, dan supaya mengetahui oleh orang nang baakal lagi sadar, tafawutu ma baina salafi wal khalaf, perbedaan antara ulama salaf dan ulama khalaf. Wa yaqilu wa ya'rifu fi ayyi zamanin huwa, dan supaya napa? Kembalinya kaitu ta. Dan supaya mengerti dan mengetahui fi ayyi zamanin huwa, pada apa jua masa ia berada sekarang, supaya kita paham. Jangan kaya itulah, bila dikisahkan kisah urang bahari, jawaban kita tu urang bahari. Ya lo, tu urang bahari. Guru ikam bakisah kami bahari sekolah besepeda haja kaini-kaini, nang ai ja. Kaitu-kaitu, kuitan ikam bakisah jua kami bahari sekolah bajalan, nang ai. Ulanja saanu, jar sidin. Jangankan itu, kadang-kadang bihnu kada baulanja. Jar kuitan ikam ni bakisah lawan ikam, kisah nang kisah sedih sidin sakulah tu misalnya. Hah? Bahkan jar sidin anu ngaran kada basangu gumbili bajarang jar sidin bawa uyah kaitu ti pang. Nitu ti pang bawa sangu sakulah jar sidin. Misalnya sakulah maasrama batikar purun lawan kalambu lawan bantal tu haja nang dibawa misalnya ke pondokan bahari, ujar kuitan ikam tu bakisah, kisah sidin, kisah sedih sidin waktu sidin sakulah, sakalinya manyahuti kakanak ni tu bahari bahai. Tu bahari DL derita lo. Mun ikam ni jaka kada anakku tampar. Urang tuha tu bakisah nang kaya itu supaya bisa baisi sifat syukur. Urang bakisah, urang bahari pang kawa, kanapa jadi urang wahini maka sing nyamanan maka kada kawa? Kaitu maksudnya. Kan inya nang tu kisah urang bahari. Kalu pina banar ai pulang kina ikam baanakan pulang, anak ikam, ikam pandiri ngini, bahari kami sakulah tu bakandaraan haja nak ai, kawa haja sakulah. Zaman kan berubah, bukannya zaman tu mundur, ya kalo? Jujurnya zaman aku sakulah waktu di Al Mursyidul Amin, zaman kami tu zaman basapeda, urang-urangnya haja nang bisi kandaraan. Wahini kada kalo, ganti kalo zamannya, kandaraan tu hal biasa, sepeda motor tu biasa, bahkan nang basapeda jarang dilihat. Saking jarangnya inya hakun mandak di mana kah sapida. Hilang diangkut tukang wasi, kada tahu ikam. Bawa ke pondok sini, parkir di muka kelas sini nah. Kada jadi masalah, bawa ke pondok sepeda, sepeda kada apa-apa ai, kada apa-apa ai. Sepeda tu kada apa-apa jua. Kalu ai ada nang di luaran sana malah bahaya. Kada apa-apa pang, ya Allah, kalu banar ai, kalu tu kan antisipasi. Sapida tu, nah jurang sapida ni bede pariksa tukang wasi bakunci gulu kada kan? Bede anunya kuncinya ya kalo dol hudah. Disalingar nyaman haja. Sapida napa ini? Hilang kan ikam jua itu. Jadi kisah-kisah orang-orang dahulu tu jar sidin dikisahakan supaya kita sadar kisah kita urang dahulu tu disadari oleh urang wayahini, kita hidup ni di zaman napa jar sidin. Han. Ikam zaman kita nang ini kan zaman bakandaraan, mungkin 5 10 tahun nang akan datang mungkin apakah pulang? Zaman tu kan berubah. Kan zaman kami itu udah 10 atau 15, 20 tahun yang lalu ja zaman basapida tu. Mun ikam panjang umur kan ikam tatamui dah 20 tahun nang akan datang mungkin baanakan saumuran anak ikam mungkin nang kaya ikam jua. Zaman napa itu pulang? Bakandaraan lah. Kada tahu kita. Kalu pina salah-salah pakai drone banar ai sakulahan. Pada-padanya tarabangan kaya Iron Man. Kan itu kan mustahil. Drone sudah ada, kena tinggal dimodifikasi kaya apakah ya ilmu pengetahuan. Kada tahu kalo, kada tahu. Mungkin sakulah gini apa pakai drone kada tahu. Atau zaman-zaman bamobil kada tahu kita 20 tahun nang akan datang. Jadi anak ikam batagih lawan ikam misalnya, bah tukarakan mutur. Kada tukarakan mutur, bah, ulun kada handak sakulah. Han lagi ha. Tabulik zamannya tu kaya bahari ikam batagih lawan kuitan ikam. Bahari ja ikam. Ya lah kami sakulah bakandaraan haja anak ai. Sakulah, kawa haja sakulah. Kandaraan kada gaul lalu ya. Urang wahini bamutur. Misal tu kan kaya itu. Nyahuti anak ikam, tu bahari, bahai. Dirasa-rasa ai, bahari tu asa suah jua pang saurang tu. Manyambat lawan kuitan saurang, kalu pina kaitu banar ai pulang. Tabulik, ya Allah, jadi bumerang, karma lawan ikam. Nah, supaya tahu dan mengerti, jar sidin, pada apa jua masa ia berada sekarang. Wa ayyu nasin alladhi huwa minhum wa baina azhurihim. Dan siapa jua manusia yang mana mereka itu dari mereka, zaman kan sudah berbeda tuh. Wa baina azhurihim, dan di antara belakang mereka. Urang dahulu, gaya orang dahulu, gaya orang wayahini lah lain. Tahun 80, tahun 70, 80, 90-an, lihati cara berpakaian gin lain. Tahun 80, 70-an nang kaya itu di atas kaya itu, salawarnya kantat di paha, kemudian tiba landau gober ha, wah cut bray. Rambut gaulnya pada masa lalu panjang-panjang atau kribo. Nah, itu gaul pada masanya, zaman wayahini norak dilihat. Tapi pada masanya itu paling ngetren. Ya lah. Nah, nang kita wayahini pun kaya itu jua. Mungkin pada zaman nang wayahini kita paling keren, 20 tahun nang akan datang katro banar itu. Uma lah, jar, bari supan lalu kaya bahari, ya, ya. Han, kalo sama nang kaya itu teh. Jadi supaya kita tuh berpikir, bercermin ngarannya, ngambil iktibar dengan salafun soleh dahulu, dahulu. Makanya dikisahakan kisah-kisah orang-orang dahulu, manakib-manakib orang-orang dahulu, salafus saleh, tujuannya napa? Supaya mengikuti jejak langkah mereka. Kada kawa nang kaya bubuhan mereka sepenuhnya, sebahagian barang di antara sifat mereka itu adalah sifat wara nitu tadi, apik itu. Apapun zamannya, apapun keadaan urangnya, sifat waranya tatap dipertahankan. Kada terpengaruh lawan zaman, kada terpengaruh lawan keadaan urangnya. Bah, kada gaul ikam nih, jar. Zaman pabila? Zaman betapih nih. Misalnya, betapih, bakupiah, baju koko, baju muslim, jar. Bah, kada gaul. Gaul wahini kaya ini lah pakaian. Kada apa-apa, kada bagaduh. Jar saurang, saurang cari waranya. Bah, beburut kalu nih, jar. Misalnya, kada bagaduh haja disambati kawan beburut. Padahal iya ai, misalnya beburut jua ai. Kada bagaduh. Santai haja, kada kaya urang misalnya, kada teriringnya zaman, kada teriringnya dengan pergaulan, apa diri inya, begitulah diri inya hudah. Jati diri inya, kamana nya saruan, tapi inya bakupiah, betapih, kada bagaduh. Oh, pangantinan jar urang. Ya, kada apa-apa ai jua. Urang kada jua maurahakan, ah, betapih. Ikam handak tulak ka mana? Bapasawat misalnya nih ikam lah. Napa? Naik pasawat. Jangan, jangan naik pasawat, masuk haja mun handak. Jangan dinaiki pasawat tuh. Kalu pina gugur. Jar pramugari atau pramugaranya, ya lo, ah, betapih. Ada-ada jua. Ya lo, kada jadi masalah jua. Disambat urang kolot kah, kada jadi masalah jua. Nah, itu tah nang perlu kita pahami dan kita sadari itu. Summa alamu rahimakumullah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina maulana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma rzuqna ikhlas ya talibal ilmi wa nashrihi wa fi jami'it ta'at wal ibadat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta rela barataan.